Тхьэмахуэ зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зэпеуэшхуитӏ щекӏуэкӏауэ щытащ куржым. Абы хэтыну еблэгъат къэфакӏуэ гупхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым мыбгъэдэкӏыу Тбилисирэ Батумирэ кӏуахэм ящыщщ Черкес ансамблыр. Лъапэ махуэкӏэ утыку ихьэу, лъэдакъэ махуэкӏэ къикӏыжа цӏыкӏухэм дауэ дахэмыхьэу къэдгъэнэнт. Грузием я къэфакӏуэр куэд мэхъу, я къэфакӏуэ гупхьэр куэд ӏуи мэхъу. Езы Сухишвили зи цӏэ дезыхьэ къэфакӏуэ гупыр Шажар Сухишвили, живу Велико Сухишвили, 110 лет ху, а вот субсовыш, а бытеухау, конкурс яшери, а бытеухау, концерт я Сухишвили, афаку группа Миша. Иджи а Сухишвили группа, себе не смотришь, коль я гасом, шиб, цехцеку. Шибля, Раша, Арзы, Сухишвилира, Арзакас, ансамблишия, Раши, Уэзу, Грова, Аба, Соми, я парил сквер, Сухишвили, Хапара, Джари, Абнах, Кафако, Яминера, Нахтудахра, Зрия, Мара, вот Езы Зрагочар, конкурсы Зрагочар, Există rapșuștuma Iliko Sухишвили ju я дэшу асастица там я дэшу са ядам часику джи иқораз шыты и еще ино Рамишвили жарим саараши ади журимиса каса арз езгакоч ез репетиция езгакочер аршаса тезишач импрессар аршаса журим каса згом тхуит вот яхар сомияшу эва царку аудия каса журим зрагакочери заржискури кафан заршадзара коти шаум саудушич абыш хача абукон абу хатину шайу аудушич зачет катфуну Даша да, мы с Эссом, февралем, я парил Диджи Кафако губ шитари, пицца черкеш шитари шладзаура, естественно кохура, мазих дев духура, дратаху, диджи алихамзим катпаху, саж буштума, а конкурс шкосрам, я парил в Багдад. Кубок, грамота, звал да та стала душить. Да, бит хача, конкурсип, хатар конкурсип хатар. Фестиваль конкурсма, туризм конкурсыр, зешхача на хинушит, а дед зеша конкурс. Наши конкурс, а воду зара пашан, воду я рахакочал состава, а быть катанус. Наши Дздавшаварич, Зрагабдаварич, Сытымки упавши, Сабихами, Цусагаупсын, Сами Эвдигвапуан, Задбадахайч, Задбадатайч, Хошами, Додхам Таушевич, Эвдагахапа, Пушакузош, Ар Казубдами, Хатизрадауштевич, Подре Ябу Кайнану, журналистами, это туси грехам из катери, из сапихами и я грехада, я дадьян, заби дкуахами и ты туди грехаш, а ты дразешва дкуара что аудут капожаш, из цукхар емажашча его замжагуство аудрашташа, а вот езжаю жа катлем зацпляхаку дкуами, Ешхапа тквами, ива за усури, за сау, я кафеджа джипсури, ива такушн ткапушакаш. Жюри хамде бсалану грузины бзада зрича, не захаруш бзаджазеет, да бсалам, тбгадахака, мауа, дрехам я кафеджа мой бжамазджи, бджарамуху,
увыпӏэ къахьамкӏэ уэлъмэ нэхъыфӏ дыдэхьэм ящыщу къэфащ. Дэри ди сабийм деплърэ дигу ирихьщхьа зэи зымылъэгъуа хамэ щӏыпӏэ кӏуауэ апхуэдэ увыпӏэ къыщахьакӏэ абы я къэфакӏуэм, абы я къэфэным я дахагъри сытри псори щалъэгъуакӏэ абы и мыхьэнэ гуэри хъунщ, сабийхьэри ӏейуэ ягур етауэ къахьыну, епэувыпӏэр къахьыну ӏейуэ щыгугъати, зри гугъам хуэдэу хъуащи, дэри абыкӏэ дроупхъахэ. ИкъукӀэ дэ ди гурихьам, дэ тлъэгъуар дэ ди гурихьам. Щыӏэт абы дэ первоувыпӏэ къэтхьэсӏа сапэжыр, ауэ хэлъщ абы сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, сэ зэригугъэмкӏэ къыщӏэтхьар зыми емыщхьу зэрыщытарэ. Амыхъу дэ иджыри куэдӏин зедгъэсэн хуейкъэ абы щытмэ. Ар схуэсӏэр къэфэкӏэ исполнительское мастерство раза схуэсӏэр. Абы иджыри куэдым делэжьын хуейт, ауэ езы къафэм теухуау, езы дгъувар къафэм техуау, езы движением теухуау, абы техуау япӏэгъэщӏэгъуэна. Къыдбгъэдыхьари къыжаӏам, фи фащӏари студахэ жаӏам, фи къафэ гувари дэ тщӏам, дэ тлъэгъуам ещхьым, макъамэхьэри ягу ирихьаӏэу. Абы щхьэкӏэ кубоки къыдэта дэ къапщӏэ щытмэ. Мыдрейм емылъау, къафэм къэгъэнау, за постановку, за музыкальное сопровождение и костюмирование. Жери, а вот и кубок делаешь, ара, котит кожаш, что сай джис кожи норма, а вы упса заптан теупал. Я гурихай, قد بدأ حالي قد بسرعة ما دخل زوجة ما دنا قجام ما دوّر شجارو يتوانا هوب يت ديابتشا فقاعد قد بفش فتلاقونش فدراحونش في جوشين يسحب فدراحونش فتكونوا دخوي قد كتنوا دخوي جاري مسوي دخوي Eu بقينا جاسوحاش تقدري تشوفي سيستم أفجع أوفيم أجو تبصلخش زرزري خب سفاري موجه كونسبت زري كلاس تاهم بسوني فخزوانو تبصلخش بقينا جاسوحاش جاسوش كنا بسوني خلياو ز كونسرت تشامه يطوانو تشا أبيا زختجر أبيا زكروان غربيا قحجة السنم قشي حامدي ويكر قحتوا فتا سبيري غدا قبسو سريتلا نجي تقوشت مم سبيا جاخم وترجنوش نجي نخكت خخونوش نجي روسيم تقواشي تركم تقوانوش مسافوات وقت جف خريعو زمير مسمفوات تزرخنو تزرفير شاء ورتغاكوشا ده جريزة جنشي إليكو سوكيشвили жкуа цех зи юбилей теухау концерт яжар с дапши с хафанса с хузупаджама бискон мисигисту с техори астагвапа с пагазагона с симбау септа зыкъыщыщӏэжам бгъэм сыкъеплъри ещхьу пщӏэӏэ моду къэна. Япэм бгъэм нэхъыфӏ щымыӏэу ягугъэт пщӏыӏэ. Мы къыщалъэгъуам мыр небожители жыхуиӏэм ещхьэ уэду зэреплъыр. Си гугъэщ пщӏыӏэ иджы къызэгурыӏуагъэр. Куэдӏий иджы зэрыхэплъхьэн хуейр, куэдӏий пщӏэнтӏэпсрэ абы зэрыхэлъхэр. Мыр ӏуэху зэрыхуейм уэду хъун щхьэкӏэ акъылли бгъэдэлъхьэн хуейр, уедзэжьын хуейр. Ар хэмыту щытмэ жыпӏэу унэсыну. Мыхьэр лъату къэлъэтыхь ауэду щыткъым. Къыщыфэкӏэ уи бгъэ зыгуэрыхъуу укъыдэпхыну, мыбофу къон ауэдизи дахэу къафэ. Абы техуауэ япэ унэжыну си гугъэт. Сэри къыздэпхъунущ, нэхъ лъэщу лэжьэну сыщӏэрэ. Ауэду щытщ. Сэ моду къэфакӏуэ гуп сщӏыну жысӏэу зэи сымурэда. Сэ школ жысӏэри къезгъэжьауэ згъэсэн къэфэкӏэ джэгу сыт жысӏэри ауэду
изгажаурати, ау мы самодеятельством я что так нах хуа я сразу раздери махар джегуш школька сгвар нах да нах буду кафа жил какой ждет злихат ну да что кафа жаура ка перед квей жопа шудрасагуну цена дквей кадрасагуну сет кадраш трагаф нах хуа карат жаам азрата срижис анс моду ب قد إخذ ب فاشل دين خوي ب غوغو تحن خوي خنوش ب خنوش قد خد جسم فشاف زوج سي سبيا ميدانام يقتر ذا بواو ده تخنوش فاشل ده دين ستمتي خواوتي قوفن شاري أبجا بيرشد بسم نسخوي جي شو بسجن أبهار أبصر قصتي أبهم سراغ شفاورا يوجاري دبت تقول الشارع أرا ست كروزيم شوف شاخر ست شوف لواخر يوت شزت بقى أبديش شوف ساعة أبديش شوف ساعة مورم تشقى موري رافز دشقار تقول كيف بس موري بنا مش فقا زجبي نغفاش تقول كيف يكون كوشم تقول ميستغتها تقول كوشم كيف ميستغتها فستخو دقافة فقزر فاغر جفا زبيويت في شقامة زبيويت مي قافيش نفق شفاورا آخر بصوريجي فاش شغيف رجعت خوف قفاو جفو آرداوا فغزر فاقا فهم فايزم سفود دكرا نخفي قولي نخفا سومت باريسا أرح نخف خراد لا أدري كنا قفا داك أسفل باريسا نخفي قولي حرام نقص نشوف قفا نفورا غروزيا مزار الشمجة يجري فغزر فام نمش موريم فيش آيت أنا سوكيش فيلم كونسرت بديت فيش آسي جوا مسابت هي وخاو في جوري حايري محاسد في جلخ شغل حاش ست في جوري حاش مي اسمه سرقانوشكا جبا فاسد في جوري حار سوكيش فيلم بليتر موش سابخمز في غبساقة أنت في غبسام وش تمجاو تصفر زغور شي غبسام دي از غبسام مش خنو في وي حقون عودو فيك بحاسب أنت فقزر فام فز دي حاوتك سينهم في شي حكم شغو صفر داوت زرف بيجر أجينو في زغور قف جاءرد أجنو في واجرة. كود زفرة زفرة ودو قفانو نقاو كود زفرة زفرة ودو. دنا شو زفرة زفرة غير. قافة متت تيجي شو بسوى فاش إيه بوسيتو بيسبيش أسيدهم خد. عارف زفرة زفرة غير نغش يز جروزيا مش شو قدي ونغور جيون كم شو زغور زفرة زفرة. خد. يعرف غير بسوى كبردينكر زبط صفاورة بش أورا كبردينكر كب سجفا سوكيشفيل ده سوكيشفيل ده عادي كتوا ما قافكم كود جوفقك ولا فزكور تستعب شغاف قافك انت ايش خوفهم كنت مشو كبردين كيف حانقون شفاره كيف حانق سوري سنه وزدكون مدرسه سجبا مدرسه عم بيو قنانورا
زمير فوز تاخذ درجة غروزيام أتفواش فو في شيء حاجة جوا السينما فأدريس كورة شوفها كم جوا فافوا سوكي شفيلي أنا أقول في زكوارك عارف أنا خباش خجاع دريكم ستجنا أختي بري حاسب شفيلي موش نورا لينيا خر زافورا فأودو لينيا زاكو فجرة أراخون فجرة تقاري كونكورسم عجة في فقط زرفمتي وخاوة ست في زخير قفا خطانو زجبا فكون ويا زبي وقرن في ختن ويا قفاك وفخون وفي ست قفانم تي وخاوة في زخواب سفر نجيب صوم دي بيك بميسر شتكو صوم دي فيش تيكون بخيزة وتيكون باش نمجا وجري زغور قافم ياخون كبشة غور زغور يا غاب سنة يجري جرف أتا جرسكم زي جرف أمشي عادة كم سوري جاء جرسكم يدك بساعة كبرتيك فكيون بخيورة سوكي شفيلين هكيون جورا فاتي قفنا في غورة في غرو Мне больше всего понравились Сухишвили и море. Ага. Больше? Кот Зухшати эффектно хва. لا مش حنخرج شفايدر. Да. زخنا خبوش أرا قفاورة حمرة يبلاورة في غزرفة. قفا جرا. دابشة كوب دابشة أرا ودي. 92. بغجرة طورة ودو كوبورة قاورات. عارف قدمه. يا طبعا غافة سوكشفيل هم قفاتي أب بصورة طورة خطا إمنو لينيام خطي بصورة одновременно ясу نخداخوشتا ансамбль Сухишвили قافة حتى يدري صلاتكم يدري ددسي بوليحان شاتم ну мы шату ходу яст ходу прям четко раз же ну говорит будем казик Грузия ДХЭТ здание код дахуш эт Сухишвили код ход цухар даху яст сори موري زرا بيقولي حال أتيلي شكرها. أتيلي أزر فارجة هذه شكرها. يا زغروزي مش شكوب كود جاء انت فقط زرف شخم جا او ديسكوبم 600 فقط في زرتيكوار حفف اخا خان اخ يا بو بيت وانا بحفظ تادري خميرامتو عدلنا نخلص شوف قفا ولا هم في قفا نخرج غون ولا تحمر ستة فقط زرف شخم جا حفف ففترة كوا غاز خد حري قد حنش مشتري قد حاج لا غاز قد حي في كوري في جوز حارة بخطا جرا فداو خزري في الحفر في تيكوان Ну, нахляшут قفاسي гуглаш, и движения харизма, ну, четко, наверное, цахунс, бишаджат халхати гуглаш. تأبقى زريدي أعم قبردي بالقرم ويجو غروزيم نسفنجا كونكورس وشقوام دي داو فخورة تخود في قواتجر ست فخويز تأبقى غور فخوي جاو زميق جا أعم أدانم ياجا سبيت زغاقوا خدش سبيش سشاي خدش بسومي يا قروجا بسومي يزم يا سومجا ماجا زي ماجا يشتا كودو زي كودو يشتا مسا كودو تقواورا زريد أبقى غدي تكون صغار تجيئرة سشرة يغوفرز سشرة ساقو جاية أجز قولي غساقو بجشورا أم أخو داشتر غوغو مشتيو فام بشي تخو بطخ خد ستوادوش تشتمي زانجو قبزانو غوغو ريارا غوغو قافمي غوغياس بأو تيحوشتما وقوغو رورا كود إيمو توبسة لحس قولي بوغا يجي ما دحاش جي يوغو بسس مرة صفري سبيهر صالهر
نخرجهم زربان حن خير جت حن نخرجهم زربان كشتين خير فجت حر جرتهم زربان حن خير زربان تن خير زرزا خوبن خير زربوش أخن زرمخن وعارف سوري قاصة نخ صالهم نخ خيرتو خبزهم نخ أدب ونخ شبت كشتنو عارف كنت بتطلع سقوشو так иди сгушу, иди. Азржар тактика кнута и пряника жа. А без хача ушеляжем де запму я запму шхдухнум, я запму тетлашхнум. Моди штенхой сажкуштыма язым и внимание оптимичун хача. Зым ясуштыма ода ожнум. Зам шхдан зам зап гори жепен вараши زلاش فخم سنم زريحة مزيد فاجي كنت أسيب للشقة شم بيربق أتحا زم يدو تروق أتحا أو أبجأ دسيزنا تقروا فاش تشتروا عمسا بهم يا بوغر نخ خين مخ بهم أوستمي يجي داوزر сейчас кохапцанума исту змохнуса говорим теквас жау фем на каруд фемо дага певан згод фефу афу стауду исту бузда шам иджид кон иджид фем сабам да певан жарс чак шма каруха таваш исту диа пача ариксу синус фем план ваши Пама план телефону план الحمد план دماغ بيكوتنو مش حبتكونو مي план دماغو يتغزاني دي اسبوع الحمد ملكس ديجا حمدي تواتم دبوغازي itu saja او ар глобальный план рамыча октябрь мазом Марлен Шоу гош нуши абы петитура бажа да яшанам дихатнуш ту дажа яшан дқара блага фхат жай дкош дкнужар он дқара блага абы дихатнуш ад хужи итана Москву обич приглашение диа бахуча концертик ар жеш ахар мудрер сачкофара сачейсон яра план тхаматым теуфауэ жыпӏэкӏэ помухын апхуэдизкӏэ адыгэ щӏалэ нэгъэсауэ адыгэлӏ жьыми здригъэгуфу щӏалэми здригъэгуфу куми яхэтыфу цӏыкӏухэми ядэджэгуфу нэхъ инхэми ядэгушыӏэфу икъу сыкъужакӏэ тхьэмадэфӏ яӏэщ икъу сыкъужакӏэ замирыфӏу яӏэщ псым хыхьэмэ Аллахь зрихэт зимыӏа ядэджэгуам тридзеям къридзыхам сэ сщӏэрэ шхэну кӏуэмэ Аллахь а сабийхэм япӏэ имызэгъауэ я ӏуэхури мыгъэтэмэмауэ зыри имыщӏа темыплъэкъукӏа мыдэ джэдкъуртым и шырхэр зэришэкӏым хуэдэу исым хуэдэу ятеубгъауэ хэтам замир егъэлеяуэ щӏалэ ӏэсэ щӏалэ нэмыс зыхэлъ сэ анэшхуэ сэ си внукым и гъусэу сыкӏуаурати мы замир мыхьэлыр мдей хэздзыну хэлъ щӏысӏу дапхуэдиз лъэныкъуэкӏэ семыплъамэ хэздзыну зыхьэлъ къэзгъуэтакъым. Нэгъэсауэ адыгэлӏщ, нэгъэсауэ адэ-анэ хуэфащэ къуэуэ иӏэщи сабийхэри замир жыпӏамэ Тхьэ пыӏэр къэхьышпӏэм щхьэр яхьыну. Черкес ансамблыр къызэрыунэхурэ илъэсныгъуэ фӏэкӏ мыхъуами щапхъэ зытепх хъун зыгуэрщ. Щаӏэкъым нэхъ лэжьыгъэ гугъуи, нэхъ лэжьыгъэ пщӏэ зыпылъи цӏыкӏухэм удэлэжьэным нэхъ. Замир и псэм щыщ гупым хелъхьэри а псэ ӏыхьэр сабийхэм япхъырту утыкум фӏэракъуэ къыщотӏэп. Черкес гупым и цӏэдахэм хуэфащэу лъапэ махуэ ичащ. Дыхъуарэт, дыщӏарэт жаӏэри я гухэлъхэр къадэхъуну дохъуахъуэ.